Mawa bwino kwa inu nonse ndikulandireni ku programu ya Kulinji lero pa 13 January 2026 tikukamba kuti lero ndi tsiku la 102 President Peter Mutharika ali pa udindo ngati 7th President wa dziko lino la Malawi. Kodi muma tsiku 100 ali mu ofesi a Mutharika achitanji ndi boma lawo la DPP. Iwo watu anali ndi zambiri zimene analonjeza Malawi kuti achita mu boma lawo. Kodi mu masiku 100 amenewa mmene ayambira zikulodzera kuti izo zimene anauza Malawi kuti akwanitsa, ayika foundation yokwanira, foundation yabwino kuti amalawi akhulupiriredi kuti yayi apa kukhala ngati ndegeja yanyamuka. Mu programu yathu ya lero ya Kulinji tikhale tikuunikira masiku 100 amene Mutharika akhala ali mu ofesi, ndipo potithandiza kuunikira zina ndi zina zimene zachitika mdziko lino masiku 100 amenewa tikhale ndi akatswiri pa nkhani zosiyanasiyana, akatswiri pa nkhani za chuma, pa nkhani za maphunziro, pa nkhani za ndale, komanso nkhani yokhudzana ndi ulimi. Chifukwa izi ndi zina zikulu zimene amalawi amayembekezera kwambiri kuchokera mu manifesto ya chipani cha DPP. Ine ndi Leah Malikano, ndipo mu studio muno sindili ndekha, ndili ndi mzanga Wayana Chunga. Wadzuka bwanji Wayana? Inatu ndadzuka bwino Leah. Ndipo mono meneo upitenso kwa Malawi konse kumene ali mbali zonse za dziko lino. Tisanalowe mkatikati mwa kukambirana kwathu mu programu ya Kulinji tsiku la lero, ndimafuna mwina utangowaunikira amalawi kuti kodi ndikofunikira motani ngati dziko kumaunikira masiku 100 oyambirira amene mtsogoleri wa dziko wakhala ali mu ofesi. Kukhala tu mtsogoleri ndikhulupirira kuti apa mwina kuti kukhala ndi first 100 years nkofunikira kwambiri mdziko, chifukwa pamene boma limakhala kuti kuchita set the tone. Madziwa kuti olo nthawi zina anthu akamakhala kuti akuyikayikira kwaya yayima kusogolo kuja kuchalichi akuti pale kwaya the Malekano family kwaya iyimbe, ndi anthu amazati awasonde ati ndiye akamakochana anthu amati awatawati taisa nthawi. Ndiye mmene amayiyambira muja kongoyambirira kuja the first few seconds ningotolo 1 minute anthu amathaunena kuti ayayi apatu timva zinthu za nzeru kapena awatati taisa nthawi. So kuyambirirako ndikochita set the tone yonena kuti anthu akhulupirire kuti kodi mtsogoleri ndi boma lakeli litithandiza kapena ayi. Kumbukirani kuti amalawi akuchokera mnyengo imene anazunzika kumbali ya chuma, ndipo kwambiri chifukwa chimene anthu anachosera MCP mboma inali kwambiri nkhani yokhuzana ndi za chuma. Ndi anthu kumakhala kunena kuti kuma awawa atithandiza chifukwa to remember anthu analiso mboma before. Ndiye timantha timakhalapo kuti ngakhale tikuti abwerereso kumazicha nkapanga zija. So kuyambirira kunali kofunikira kwambiri kuti iwo amene amakayikira awakhulupirire,
komanso kuti anthu akhale ndi sense of direction kuti kodi bomali lilowera kuti. So the first 100 years ndiofunikira because imakhala a political benchmark, imaonesa nkhani ya policy framework kuti kodi anthu tiyenda bwanji, imaonesanso mphamvu ya usogoleri, you assess leadership, imaonesanso ndithu tone and direction kuti kodi bomali lufuna likonze chani ndi kukonesa chani mdziko lino. So ndikofunikira kwambiri ndithu kuona za masiku 100 oyamba aboma. Bwino, ndathokoza kwambiri Wayana potiunikira motero. Ndimafuna ndinene pano kuti Mutharika akulowa mu ofesi anthu anawafunsa kuti kodi tiyembekezere kuti muchita zotani masiku 100. Iwo anati I don't believe in that. Ndalowa mu ofesi ndifuna ndiyambepo ntchito. Ndetu ufuna tione kuti atalowa mu ofesi atayambapo ntchito achita zotani. Mundilole kuti ndipite kwa anthu amene tili nawo program tsiku la lero. Tipange motero. Nde mu program yathu tili ndi economic expert amene wandi Dr. Betha Bangara. Iwowa ndi lecturer ku University of Malawi, komanso ndi ma directors amene amayang'anira maphunziro amene anthu e-learning titero, maphunziro amene anthu amatha kuchita ali kwawo online ndi zina zoterozo. Komanso iwowa ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe lija la Economic Association of Malawi. Ndi tiyambe ndi iwowa kuti angoti fotokozera kuti kodi masiku 100 amene Professor Arthur Peter Mutharika akhala ali mu office akuona kuti kumbali ya chuma achita motani. Mwadzuka bwanji Betha Chikadza Bangala? Tadzuka kuno ga ino mali malekano tepereke somoni kwa chunga kuti adzuka bwanji. Ndathokoza. Simukutilankhulira muli kuzomba apa? Kuma pakati pano ndiri kulilongwe. Oh, muli kulilongwe. Nditudi. Chabwino. Ino masiku 100 amene Professor Arthur Peter Mutharika akhala ali mu ofesi, mukuona kuti ndege yanyamuka motani? Pamasiku amenewa ifeyo titaonera kuti kumbali ya zachuma imene ife timayang'anako kwambiri pamasiku 100 amenewa tinena kuti ndege imeneyi yanyamuka bwino ndithu, ikupereka chilimbikitso chifukwa pali zingapo zomwe taona kuti zasintha ndithu, ndipo pali mpumulo kwa Malawi makamaka pa kukwera kwa mitengo kwa zinthu kumene mwina kunali vuto lalikulu mchaka chathachi. Taonakonso mwina ndalama yakwacha ikukhala ngati yapezako mphamvu mmene imasinthidwira ndi ndalama yakunja ya United States dollar. Taona ndithu kuti pali kutsikako pang'ono ndithu, mmenenso tinaona vuto limene linavutanso chaka chathachija makamaka kapezedwe ka mafuta kapena kupezeka kwa mafuta ma filling station yathu. Taonanso kuti vuto limene lilachepa, makiu kulibe, nde zimene zija zimathandiza chuma kuti chiyende bwino chifukwa anthu akuti akudziwa zokuti mafuta apezeka, sakhalanso chikalikiliki kumapanga plani kuti ndikagula mafuta mawa ndikagula tsiku lonse. Ndoti nthawi imene anthu amataya mwina kukhala mmene muja ma filling station amatha kuigwiritsa ntchito pa zinthu zina zimene zingapindulirenso dziko kapena kupanga mabizinesi opindulira miyoyo yawo komanso kukweza chuma cha dziko lino ndi zina zotero. Tikaonanso makampani palambiri ndithu amene amagwiritsa ntchito mafuta, ndiye mafuta aja akamasowa zambiri zimayima chifukwa chokuti makampani aja sathanso mwina kupanga zinthu zimene amayeneka kupangira, ngakhalenso amene amaperekera zinthu zimene zapangidwa kapena kutulutsa ku misika ina imene yatiyandikira mdziko muno. Zimene zija zimakhalanso zovutirapo chifukwa chokuti magalimoto amenewa sayenda satulutsa katundu ameneyi kapena kukafikira ku misikaso mu nthawi yake. Tikaona kumbali imeneyo tinaona kuti zinthu ndithu zikuyendako bwino. Tinadzamvaso makamaka atakamba ngati aminista ananena ndithu kuti sikuti zikhala zophweka koma zinthu zizitengerapo nthawi, koma amene taonera masiku 100 amene wawa zinthu zikuonetsabe kuti zikulozera kwabwino. Ngakhale sitinganeneretu kuti ziyenda choncho, koma stabilization kapena tinganene kuti kukhazikika kwa zinthu ziwiri zitatu zimenezi tikuonabe kuti
ndizothandiza. Mdziko muno munalinso vuto la chimanga, ndikusowa kwa chimanga kumapangitsa kutinso mitengo ikwere ya chimangayi. Nthawi ngati ino ya December, January mafika February mdziko muno imakhala nthawi ya njala, chaka ndi chaka mitengo ya chakudya imakwera. Koma taona ndithu nthawi imeneyi mitengo ya chimangayi ikutsika, kutanthauza kuti anthu amene ochepekedwa amene amafika kwambiri kupeza chakudya, amene wawa atha ndithu kupeza mpumulo chifukwa adimaki atengapo mbali kugulitsa chimanga chija ndipo chikupezeka kwa amene akuchifuna. Taonanso china chikubwera mdziko muno, amene sanali ndi chimanga akugulitsa, nditanthauza zokuti chakudya chikamapezeka kukwera mitengo kwa zinthu kuja kumasinthaso chifukwa chokuti chakudya chikabakwera chimathandizira kuti mitengo ya mdziko muno yambiri ikwerenso. Ndiye ngati chakudya mitengo ikutsika kutanthauza kuti mitengonso ikhala ikutsika, imene timaitcha kuti inflation, kakweredwe ka mitengo mwina kapena pa mulingo umene mitengo ikukwerera kukhalanso ndithu kuti kukutsika chifukwa chokuti chakudya chikupezeka. Mokuti tikuyembekezera kuti mchaka chinocho inflation ija sifikanso kumene inafika chaka chatha, koma chani chifukwa chokuti zikati ziwiri zitatu zimene zizakonzeka ndiye kuti chakudyanso chikupezeka, mvulanso yagwa bwino, tiyembekezera kuti mitengo ikhalako bwino, ndiponso mmene anthu mwina amagulira zinthu ndiye kuti kukhalanso kuti kotsikirako. Komabe izizi tingonenanso kuti zinali zovuta chifukwa ku economics kwathu kapena kuzachomako akakhala kuti ngakhale munthu walowa wakusintha zinthu pamakhalabe zina ndi zina zimene zimachokera ku mbali inayo zimene zimankabe zikusefukira mwina tinganene kuti situation imene yakuyesera kukonza. Ndiyebe ngakhale mitengo ikuoneka kuti ikupanga stabilize kapena ikutsika, sikutsika mmene mwina tinganene kuti mwazipatsa chilimbikitso kwambiri, n'chifukwa chake tikuonabe kuti inflation imeneyi idakali yokwererabe ngakhale padutsa 3 months kapena nene kuti 100 days, chifukwa choti si zinthu zokuti zimangochoka nthawi imodzi, koma kwa ife tikuonabe kuti chilimbikitso chabwino. Tathokoza kwambiri potiyambira moteromo, tibwerenso kwa inu posachedwa pompa. Mwadzuka bwanji a Benedicto Kondowe? Ine ndadzuka bwino, Leya ndi Rayana mwadzuka bwanji Blantyre? Ifetu tadzuka bwino. Inu ndi mmavala zipewa zambiri koma papa ndingotchula udindo umodzi. Onkulu iwe Leya ndi Mr. Rayana mwadzuka bwanji Blantyre? Ifenso tadzuka bwino. Timafuna timve kumbali yanu. Manifesto ya DPP inafotokoza kuti iwo cholinga chawo ndikufuna kuonetsetsa kuti anthu akutha kuphunzira mosavuta, improving access, quality and learning infrastructure in education. Leya, pakuoneka ngati pali background noise. Pali background noise. Leya. A technical mudatithandiza kuti pali background noise. Apa mukundimva bwino? Pakuoneka kuti pali background noise. I don't know whether in the studio or someone else has tuned on a radio. Chabwino. Pamenepa mukundimva bwino? Yes. Okay. Although you are sounding low, but I can hear you. All right. Chabwino. Timafuna tingomva kumbali yanu kuti tikaunikira manifesto ya chipani cha DPP imagambamo za improving access, quality and learning infrastructure in education. Mu masiku 100 amene akhala akulamulira dziko lino, inu mukuona kuti kumbali ya maphunziro ayamba bwanji, ayika maziko otani, pali chiyembekezo malingana ndi manifesto yawo? Akondowe mukundimva? Yes, ndikukumvani. Chabwino, mwamva funso langa?
I think wina wake wasegura radio so pakumapeka no is not clear. Okay, chabwino tiyesesa kugwiragwira kukonzapo ndi apo koma ngati mwamva funso langalo ndimafuna ndithu mutaliyankha funso limeneli. Zikuoneka kuti akondowe siti kumvana bwinobwino. Dr. Boniface Dulani mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino leya komanso wayana komado vuto limene akunena akondowe ndi vuto ndithu chifukwa zikuvuta kwambiri kumva chifukwa cha phokoso. Okay, kumenekonso simukundimva bwinobwino apapa? Ayi ndithu vuto ndi lalikulu ndithu pena mafuta mmene mulankhula simumamveka ena mumamveka koma ndadzuka bwino ndithu. Chabwino. Tathokoza kwambiri timafuna mutatifotokozera ku mbali yanu kuti mwina pa nkhani za ndale mukuona kuti tikamakamba za democratic leadership, rule of law and accountability governance kuti kuchita zinthu poyera, kutsatira malamulo pochita zinthu komanso ulamuliro wabwino mu masiku 100 amene Professor Arthur Peter Mutharika akhala ali mu office mukuona kuti mwina ayamba bwanji kugwira ntchito yawo? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso menero. Poyamba ndingofotokoza kuti zizomanena kuti masiku 100 pena zimakhalatu ngati kuti mavuto amene tidali nawo ndi mavuto opheka kuti akhoza anthu ena ake kuthana nawo kwa kanthawi kochepa. Ndinawamva awayana makamba kuti ayioleka lakwaya koyambira komwe mmasowa kuti apa timva nyimbo za nthetemya kapena izasokonekera komabe tionetsetsetu kuti pokumbusana kuti mavuto athu a dziko lino nkhani ya zachuma yomwe akambako mayi Pangala Chikatsa komanso mavuto kaya umphawi mavuto ambiri amene wandi angonagona kuti kuyembekeza kuti masiku 100 okha angathe mwina pena pake tikhala ngati tikuwapatsa anthu amene akulamulira boma limene kuti tikuwapatsa mwayi okwanira kuti akonze ndithu bwinobwino kuti tizaone kuti patsogolo pano zingakhale motani. Tsono funso lanu la nkhani ya zandale likuoneka kuti mwina tinenapo kuti payambidwa bwino komabe munkandanenera nthawi iyi njochepa. Taona kuti padakhalako kanthawi ndithu kamene a president anatenga kuti asankhe a cabinet yawo. Ine apena pake ndi madabwa chifukwa malamulo athu amawapatsa president apa masiku ano kuti ayi pakhale kanthawi ndithu president asadalumbiritsidwe. Ine ndimayembekeza kuti kanthawi kamene kaja kadagwiritsidwa ntchito mwina kusankha kuti ayi anthu amene angatithandize kuyendetsa dziko ndi awa. Inde mwinanso izi zikhoza kuyamba kupangidwa mwinanso chisankho chisadachitike. Kuona nkhani mwina akuluakulu oyendetsa mabungwe omwe si mabungwe aboma mabodi timatero pa chizungu zimene ziso zimatengako kanthawi ndithu kuti anthu asankhidwe koma mwina tingonena kuti pali anthu ambiri amene asankhidwa kuti amalawi tili ndi chikhulupiriro mwa iwo kuti ayi mwina atithandiza kuyendetsa dzikoli kuti mavuto omwe tili nawo akhoza mwina kuchepa nkupepuka masiku akubwerawa. Komabenso pali pena ndi pena tikuona kuti mwina malamulo adakhala ngati aphwanyidwako kasankhidwe. Tikuonanso pena ndi pena padali ngati mwina pali anthu ena omwe mwina akuyankhabe milandu ku mabwalo a milandu komabe anthu ambiri adasankhidwabe anthu oterewa kukhala kupita ku koti. Tikuona kuti anthu oterowo ndiyo kuti ndiolakwa chifukwa koti silidawapeze ndi kulakwa komabe zikadakhalatu bwino kuti anthu amenewo akadapatsidwa mwayikayi kuti milandu yawo ipite ku koti ithe ngati koti lawo agamula kuti ayisolakwa ndiye kuti mwina nkuwayikako mu kabineti koma pazimaonesa ngati anthu enawo akasankhidwa tere ndiye kuti mwinansotu anzakhala amabwalo a koti amakhala ngati apanikizidwa kuti kodi nanga khoswe yakakhala pankhate amapheka ngati pachichewa timafusa funso lotero ndiye pena mwina zimakhala ngati zovuta zotetezi zimabweretsa chikayiko kuti kodi tsogolo lathu kodi likhala lotani kodi zikhala zokomera Malawi kapena kuti anthu amene ali akuluakulu ndi omwe akhale ngati akukonderedwa nkhani za milandu mwina zizikhala zongoona
anthu omwe ngati ino ndine omwe tilibe maudindo ena aliwonse. Mina ndiyambe ndayima kaye pamenepo. Chabwino tathokoza Dr. Boniface Dulani potiyambira motero tibwerenso kwa inu posachedwa pompa. Benedict amenewa zikuoneka kuti pamenepa Benedicto Kondowe mukundimva? Akondowe mukundimva pamenepa? Alright, Benedicto Kondowe zikuoneka kuti palaini pathupa apangika disconnect. Tatithandizeni kuti abwerenso Benedicto Kondowe. Mwadzuka bwanji Leonard Chimwaza? Leya ndadzuka bwino kwambiri kaya inu kumeneko. Ifetu tadzuka bwino. Mukutilankhula kuchokera kuti? Sinditchula kumene ndili koma ndingonena pano kuti ndili kumunda ndayamba kuthyola fodya. Chabwino. Mwayamba kuthyola fodya nthawi ino? Malamba doti fodya wayambika ndithu. Chabwino. Timafuna tidziwe kumbali ya nkhani za ulimi, kupezeka kwa chakudya ndi zina zotero, nkhani ya kuonetsetsa kuti anthu amene ali ovutika akupeza feteleza mosavuta, malingana ndi zimene manifesto ya DPP inanena kuti iya itizaonetsetsa kuti anthu amene ali ovutika akupeza feteleza mosavuta. Mmene ayambira zinthu masiku 100 amenewa mukuona kuti zikuoneka ndithu kuti ndege yanyamuka bwino? Zikoma kwambiri Leya komanso omvera. Mwachidule ndimayang'ana manifesto a boma la DPP kuti analonjeza chani. Mwa mfundo 5 zimene zikutsindika kwambiri pa nkhani ya ulimi, mfundo yomalizira number 5 imene ikutsindika za akuti no one should die of hunger. Ndiye kuti cholinga cha boma ndikufuna kuonetsa kuti pasapezeke Malawi ina aliyense amene afe ndi njala. Ndiye mmene ayambira masiku 102 amenewa taona kuti ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo imene parliament idavomereza mu April chaka chatha inapitirira kuchitikanso. Chimene chinavuta kwambiri mwina ndi kayambidwe ka programuyo, chifukwa programu inayamba mochedwerako pa 12 November ndekuti inachedwa mwina ndi mwezi umodzi ndi masabata angapo. Komabe ngakhale inayamba mochedwa taonapo zinthu zingapo zimene zikusonyeza kuti no zili bwino. Choyambirira ndi kupezeka kwa madepot ochuluka amene no Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund inakhazikitsa. Chaka chatha ndi madepot pafupifupi 400 koma chaka chinochi akudutsa 600. Awa ndi madepot okhazikika posaphatikiza madepot amene ajamati a mobile. Zimene zidzathandizira nena kuti program ifikire no Malawi amene akupindula programu iyi mofulumirirako. Pofika sabata yatha timamva kuti no tadutsa theka la alimi amene akuyena kuti apindule 1.1 million. Chimene no poyang'anira ndi kuchedwa kumene programu idayamba komano liliro limene lachitika tikukhulupirira kuti no zayendako bwino. Ngakhale tikadakonda kuti pofika no pano akhale kuti no beneficiary wina aliyense wa sisi akhale kuti wapeza chifukwa pano tukamba pano ena kuthira fereza wachiwiri. Izo zikutanthauza kuti kwa amene sanapeze fereza wachiwiri ndi kuti kukhala no kovutirapo kuti agwiritse ntchito bwino ferezayo. China chimene ndimafuna nditsindikepo kwambiri ndi nkhani ya kupezeka kwa fertilizer in general. Apa tukamba za sisi koma noti ngoyang'ana no onse nanga si tukamba nkhani za food security komanso mfundo yonena kuti akuti no one should die of hunger. Chaka chinochi chakhalanso chaka chovuta kwambiri. Tikudziwa kuti no bomali lakhala miezi 3 ndi masiku angapo. Malawi ibe especially ma commercial farmers adakagulabe fertilizer pa mtengo okwera kwambiri pakati pa 165 to 185. Zimene zikutanthauza kuti cost of production ya mbewu zathu chaka chino ikhalabe yokwera kwambiri. Ndiye mpofunika kunena kuti no nkhani zimene no boma linalonjeza mfundo 5 za strategic markets kuti alimi azapeze misika yabwino zonsezo kuti zitheke. Tikuyeneranso kwambiri kuti boma litsindike ndi kuwunikira nkhani ya cost of production makamaka ma input fertilizer ndi mbewu. Tikukhulupirira kuti no budget imene kubwerayi kukhalanso kuwunikiranso kuti mfundo ziti zimene no boma liliyike
ndicho linga chonena kuti no kupezeka kwa zipangizo za ulimi kukhale kwabwino kuti no mfundo yomalizira yawo ya manifesto yawo ya no one should die of hunger ikwaniritsidwe. Chinanso chimene chachitika masiku amenewa 100 taona onena kuti pa nkhani ya food security kuti itheke ndikuti pakufunika ma state owned enterprises ngati ADMAC, NFRA, Greenbelt ntchito zawo zibwererenso mchimake. Ndiye chimene tachiona kwambiri ndi kukhazikitsidwa kwa maport ku NFRA, Greenbelt komanso ku ADMAC. Tikukhulupirira kuti no mmene management yakhazikitsidwa komanso maboti akhazikitsidwa ndikuti ntchito za maparastato amenewa zikhala zili bwino ndikuti nkhani ya food security itengedwa bwino. So chiyambi nchabwino tione kuti mu April adipatsa budget yotani kuti no tikamamaliza no season yonse ya ulimi mwina tizathe kumwemwedera onena kuti no boma layamba bwino kapena no chitsogolo chikuyenda molewa. Ndime pamenepo leya. Chabwino tathokoza kwambiri Leonard Chimwaza potiyambira moteromo. Tipite no kwa Benedicto Kondowe. Mwadzuka bwanji Kondowe? Ine ndadzuka bwino, iweleyo wadzuka bwanji ndi Mr. Bayana? Tadzuka bwino. Ndikukhulupirira zokuti apa mukutimvano bwinobwino. Ndikukumvani ndithu. Chabwino timakamba kuti tikaunikira bwino lino manifesto ya chipani cha DPP ikukamba zokuti azaonetsetsa kuti anthu akutha kupeza mwayi opita ku sukulu mosavuta, sukulu za primary, za secondary, komanso kuti akuyesesa kuonetsetsa zokuti zipangizo zophunzirira komanso malo ophunzirira akupezeka musukulu zosiyanasiyana. Mu masiku 100 amene akhala mu office mukuona kuti ayamba bwanji pa nkhani yopititsa maphunziro patsogolo mdziko lino? Dziko timene kuti kumbali ya za maphunziro monga mmene zimakhalira magawo ena tiyambi chopanga sesi kuti kodi ayamba bwanji mumayenera muyambire pa ndondomeko. So tikawunikira kumbali ya za maphunziro imene kuti chimodzi chimene Amutharika anapanga koyambirira ndi kusankha Honorable Msaka kukhala nduna ya za maphunziro, potengera kuti mfundo yawo yayikulu kwambiri ku DPP inali yokhazikitsa maphunziro aulere aku sekondari. Ndiye mukabwerera mbuyo muona kuti nthawi imene anali mboma unduna ukuyendesedwa ndi Honorable Bright Msaka mu 2018 ndi pamene adatulutsa sekula yoyamba yochosa masizi ena. Ndiye tikukhulupirira chongosankha Honorable Msaka amaoneseratu kunena kuti masomphenya awo wokhazikitsa maphunziro aulere aku sekondari akhale ndi munthu amene adayamba kale kugwira ntchito imeneyi mu usogoleri wawo. Mbali imeneyi ndiyofunikira kwambiri pamene tikukambirana za free secondary education imene tonse timakayikira kunena kuti kodi ndi economy iyi itheka. Tithokoze kuti apanga chisankho chovuta kwambiri koma kukwaniritsa malonjezano amene adapereka. Ndalama za school development fund zitachosedwa mmene masukulu akusegulira boma litapanga kauniuni kuona kuti pafunika ndalama pafupifupi 10 billion yoti itumizidwe kukapanga replace school development fund. Ndipo ma divisions ambiri ndalama zimene zizafika. Chimene changovuta ndichonena kuti mwina kutumiza ndalama masukulu kuchoka pa division. So chimenechi ndi chiyambi chabwino chifukwa ndalama zikapanda kupezeka ndiye kuti ndondomeko imeneyi ikhala yovutirapo. Inenenso kuti mu masomphenya awo anachosaso masizi wonse amene ana amalipira ku manebu ajatimate examination fees komanso ID fees. Imene kuti mkauniuni wa manebu anaona kuti ndalama zimene akuchosa zimene amanebu amatolera amagawo awiriwa pafunika 11 billion. Ndipo tithokoza treasury kuti adalonjeza kuti ndalama zimenezi pozafika pa 10 zikhala zitaperekedwa. Zimene ndizofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti mayeso akonzekeredwe moyenerera ndi amanebu amafunika kuti zonse apasidwe mu nthawi yake chifukwa mukangoponya ndiye ndizija pamakhala chipwirikiti. So mukandifunsa kunena kuti ayamba bwanji ndi nkhani yabwino kwambiri. Koma tinene kuti madziko amaphunziro amakhalaso ndi magawo amene ali ofunikira kwambiri. Gawo limodzi ndi gawo la phunziro. Ndiye mukudziwa kuti
ngati njira imodzi inochepesa kuononga chuma cha boma, panali chiletso chimene unduna chimene boma lidapereka kunena kuti ayamba ayima kulemba ntchito anthu ogwira ntchito mboma kuphatikiza maphunziro. Ndi maphunziro abulere aku sekondari akufunika ndithu kuti chiletso chimenecho akadawunikirako kuti mwina kumbali za maphunziro awonjezere kwa aphunzitsi, chifukwa tongopereka maphunziro aulere aku sekondari ndiye kuti masikulu aja a open secondary school kumene mwana wina aliyense amene wakhoza amatha kukayamba zasiyana ndi kwinako kuti mumachita kusankha, koma ku open day akakhala kuti wakwanisa muyezo minimum amatha kupita kumene koko, ndiye kuti chiwerengero chikwererapo, chikakwererapo ndiye kuti pafunika aphunzitsi kuonjezera, ngakhale tikudziwa kuti chiwerengero cha aphunzitsi ngati nacho kale chochepa. Ndimalize kunena kuti china chimene achitaso bwino ndichonena kuti chakumapeto kumene timayandikira chisankho tinali ndi ndondomeko yowunikira curriculum yatsopano. Curriculum imeneyi ndi curriculum yofunika kwambiri chifukwa ndi curriculum imene kulozera mara 2063 kuyang'ana kwambiri nkhani zokhuza innovation, komanso nkhani zokhuza luso lamanja, kutengera kuti ntchito za maofesi ndi zochepa. Mmene tikukambirana anzathu a Malawi Institute of Education ali mkatikati mokonza materials woti athandizire kuti curriculum imeneyi iyambe kugwira ntchito, chifukwa ndi curriculum imene ingatithandizire kuti masomphenya a Malawi 2063 akwaniritsidwe. So mkandifunsa kunena kuti ayamba bwanji, pamene ndikupanga conclude ndikunena kuti ayamba bwino, ndi madziko amene DPP ikasankha kuti ipitirize atha kuthandizira kuti maphunziro athu abwere muchimake, ngakhale tikuziwa kuti zophinja ndi zambiri, koma pamene tikupita chitsogolo titha kumayang'ana mavuto amene wowo. Chabwino, tathokoza kwambiri Benedicto Kondowe potiyambira moteromo. Wayana wamva mmene ndithu anthu alankhulira. Nafuna kuti tapase mpata tisasokoneze alankhula aliyense modekha bwinobwino. Tamva pa nkhani za chuma kuti ayamba bwanji, pa nkhani zokhuzana ndi ulimi, pa nkhani ya ndale, ulamuliro wabwino kutsatira malamulo ndi zina zotero. Amaliza Benedicto Kondowe pa nkhani ya maphunziro. Zikuoneka kuti anthu osewa akunena kuti ayamba bwino, akatenga pesi imeneyi zinthu zikhala bwino, komanso muli zina ndi zina zimene ayankhulapo anthu osewa kuti mwina izi zitawunikiridwa, izi zitakonzedwa motere. Ndimafuna utalankhulapo pang'ono pamene anthu alankhulira, sinanga munatero kuti kwaya atu mmene ayambira imaonetsa imaonesa. Mwina ineyo nditenge mwina zigawo zimene iwo asana yankhule kuti samveke ngati kuti tikungobwereza zomwezo. Tiyambe ku mbali yathu ifeyo ngati atolankhani. Mwina ifeyo kwambiri timakhala tikuunika zinthu ngati kapezedwe ka information, kuti kodi information imapezeka bwanji, tikakhala kuti funa tifufuze kodi mumayankha mafoni athu, kodi tikafunsa mumati tukwana kapena mumati yankha bwinobwino, zinthu ngati zimene zifuka ntchito yathu ife. Cholinga cha ntchito yathu ndi kuti Amalawi tizawuza chilungamo cha zimene zinthu zikuyendera mdziko muno. Ndipo kumbali imeneyi ndikuwuzani kunena kuti pali ma areas amene boma ilayamba bwino kwambiri. Tiyerekeze a Minister of Information anamalomba takhala nawo mukulinji muno kangapo konse being available, komanso taonapo ndithu akumati yankha mafoni ndikumati pasa information ina, nthawi zinaso kumapasa ma idea zina ndi zina kodi apa mukuti bwanji, aya tukubwe tiyankha kapena titani. So far it has been a good relationship, koma mwina chovutirapo ncholena kuti tinaonapo kuti nkhani zina zazikulu zikachitika pomakhala ngati kuti information blackout. Mukumbukira patachitika nkhani ya maijenansa atapita ku Mangalande, anthu anayamba kuyankhula. Mwina it took about 3 days a Minister of Information asanayankhulepo. Ndikudziwa kuti mwina panali ndi nkhani zoti zovuta nangasi zimakhalanso kuti pali ndale ndi zina zoterozo, koma tife kwathu nkungopempha kuti kusogoloku ndime ndi yayikulu zizichitika zochitika, umeneyo ndi usogoleri, koma zikachitika I think muzikhala available mwansanga
kuti anthu azidziwika. Nthawi zina zimazapezeka zoti pamene muzamva zonena kuti akuti uyutu awati anamuuza kuti azatenge njerwazi anthu atamenya kale kumaona ngati ngwakuba. So mukakhala kuti mwathamangira ndi kukauza anthu kuti njerwazi tu nantuma ndine sizimavuta munthu samamenyedwa. So kupempha ndithu ku mbali ya anzathu kuboma ku mbali ya information, but otherwise it has been a good start so far. Sinaonepo mtolankhani akumangidwa, sinaonepo atolankhani akuthamangisidwa. So far so good kumbali imene. Zimachitika mbuyo mu 100 days zonsezi mu 100 days ndikunena kuti chiyambi so far has been good. Chimene ndikunena nchoti sitinaonepo anthu mu 100 days atolankhani ndikukamba nkhani ya media ndi nkhani ya information kuti so far it has been good. Koma kungopempha kunena kuti ma areas ena amafunika muzikhala proactive pa nkhani yotulusa information. Anthu asamakhale kuti zingopanga speculate. Chinanso mwina chongofuna kuyankhulapo mwansangasanga ndi nkhani yonena kuti ya ma appointments. Nkhani ya ma appointments inapereka chidwi kwambiri ku dziko lino. Tinaona kuti poyamba atachita appoint the cabinet, kenaka atamaliza yonepo anayamba kuchita ma appointment some people working with the state house. Tinaonanso ndithu ma appointments ena amene apita ku maparastatos, mabungwe ya boma, kuti akakhale oyang'anira ndi kuyendesa kumeneko. Ndiye tinaona in the process enanso amapanga transfer ku mabungwe aboma acha kapena makampani aboma kupita ku malo ena aboma ngati ku maskulu. Ena kuti akaphunzise ku Mubasi, ena amwene akaphunzise ku Luwana, ena ku Master ndi zina zoterozo. Koma kenaka tinazaonanso kunena kuti anthu aja akumathamangira kupita ku court. Ndiye ndunena pano kuliya ndithu actually ku khotiko lero akhala akugamulanso nkhani imeneyo. So you find kuti kupempha kwathu nkuonena kuti ngati dziko mukamakhala kuti mupanga ma decision amene ajawo muzikhala kuti you have thought through china chilichonse including the legal implications kuti kodapa pa malamulo akuti chani. Chifukwa at the end of the day topezeka zonena kuti misonkho ya Malawi ikulowera ku court basi tungokhalira milandu kupezeka kuti CEO wa Eskom anthu akulandira mwina ndrama zija anthu awiri zina zoterozo. Koma otherwise I will tell you kunena kuti generally Malawi lina aliyense kuti mumfunse okonda dziko lino amene amatha kuona dzikoli ndi maso a objectivity osatengera kuti chipani akuwuzani kuti koma kachikhulupiriro kalimo kuti adadi ayamba bwino. So generally government has started well and there's a general good outlook kunjako kuti mwina Malawi akonzeka. Ndathokoza wayana polankhula motero. Ndimafuna ndimwere kwa Dr. Boniface Sadulani. Ndikukhulupirira kuti apa mukumvano bwinobwino zonse zili bwinobwino tsopano. Tikukumveka tsopano ndikumvambirire. Okay, chabwino ndathokoza. Ndimafuna tikambeno kumbali ya utsogoleri tsopano. Pali mwina nthawi zina munthu amati akayamba malankhulidwe yake zina ndi zina anthu akalankhula osamva mwina kumapanga zina zosiyana. Timafuna tidziwe kuti mu 100 days imeneyi kumbali ya leadership mukuona bwanja Mutharika kupanga ziganizo mwamsanga kuthandiza anthu akalankhula ndi kuchita monga anthu akulankhulira kumbali imeneyi mwayiona motani ndipo mungalangiza Mutharika kuti pamene tikupita chitsogolo mwina akuyeneka kuchita motaninso. Zikomo kwambiri. Ndigwirizane nawo anzanga ena amene alankhula kuti pakuoneka kuti pali kusintha ndithu kuyang'ananso kuti Mutharika adakhala kuti mtsogoleri pambuyo pacha. Ndiye tikuona kuti pena paoneka ngati adaphunzirako kuti zaka zimene adakhala anachoka mboma anaona kuti mwina Malawi pena ndi pena adafuna kuti tisinthe tikonze tizipanga zinthu mosiyana. Ndiye pali mpena achitako ndithu molondola koma monganso awanenera mnzake wayana kuona kuti pali ziganizo zina zakhala kuti zikupita ku khoti zakhala tikuona anthu ena ndithu ongochotsedwa kuti mwina kanganda kuti akuoneka ngati andale pali anthu ambiri atsogoleri aku polisi atsogoleri aku ame komanso atsogoleri amabungwe ya boma
amene ngawanezera wayana ina apita ku court ndithu kadandaula kuti ayikodi zilukhala bwanji chifukwa chani mkuti chotsa maudindo athu zikuonetsabe kuti palipena mpena amene likagamule litionetse kuti kodi apresident ali ndi mphamvu yotere. Ine ndimafuna ngati pena pali anthu ena timawalakwira timangoona ngati anthu otere ngandale chifukwa adasankhidwa pa ulamuliro wa boma lina monga atsogoleri ku nkhondo ku polisi komanso ngakhale ena ndi enawo amaoneka kuti anthu asandale. Kadakonda kuti kutsogolo kuno tikadaunikirakonso pamenepa kuti mwina pakhale maudindo ena azikhala kuti azikhala ndi nthawi yofanana ndi mtsogoleri emwe ali mdzikomo. Chifukwa pali maudindo ambiri tikuwapangisa kuti alowe ndale pomwe sizidanena kutero kuti mapeto ake anthu azigwira ntchito mamani mwina penanso nkumakana maudindo ena kumene kuti ayi ndipo ndale zikadzasintha ndi kuti ine pammawanso nane ndizakhala ndikutumangisidwa mochititsa manyazi. Panali Adulani mwina mufotokoza pamenepo ndinakambaponso nkhani ina kuti mbuyo mundu ukumbukira panali nkhani yokuti kodi mtsogoleri alidi pa chiwongolero, mtsogoleri amakhaladi pa chiwongolero kapena alipo anthu ena ake amene akuyendetsa. Ndimafuna kumbali imeneyi mutayankhulako kuti masiku 100 amenewa mwaona motani kuti zikuonetsa kuti Mutharika ali pa chiwongolero ndithu. Is he on top of the game? Zikuoneka kuti ayi ali pa chiwongolero ndithu chifukwa maudindo zina ndi zina akhalapo komanso tu palipena mpena pakhala ngati pakumakhala kumetsa nkhawa kubweretsa chikayiko. Tione nkhani ya ulendo wa achiwiri kwa president kupita ku England. Poyamba tinamva manong'onong'o aye kenako olemekezeka nduna ona za nkhani za information adazalankhulapo kuti ayi ulendo umenewu a president adavomereza koma ndalama zake tizomwe anthu mokambirana. Kenako tu kumapeto kwa chaka kucha tidazamva president akunena kuti ayi ine ulendo umenewu ndidauzidwa kuti apita agwirisa ntchito ndalama zawo. Sono zimakhala kumadabwa kuti kodi zilukhala bwanji apresident omwewa kuti adauzidwa kuti wachiri kwa mtsogoleri wa dziko agwirisa ntchito ndalama zake komano expert atamva kuti ayagwirisa ntchito ndalama za boma apena tikumva kuti ayi sadagwirisa ntchito ndalama za boma. Kodi chenicheni ndi chiti? Ndipo amene akupanga ziganizo zambiri kwenikweni ndi ndani? Komabe monga ndinanenera masiku 100 ni masiku ochepa kuti tinene kuti aya president ali pa chiwongolero kapena aya akwera kali ala kanthawi kankochepa ndithu. Koma tingonena kuti mwina padakali pano zinthu zambiri zakhala zikuchitika m'dzina lawo la president ndiye wapase mwina ulemu wawo kuti ayizomwe akupanga ziganizo ngakhale kuti pena pamakhala ngati pa chikayiko pang'ono apa ndi apo. Chabwino tathokoza kwambiri. Tipite kwa Benedicto Kondowe. Munakambapo nkhani zingapo zokhudzana ndi maphunziro kuti yayi zinthuzi zikuoneka kuti yayi zikusongola. Timafuna titadziwa kuti pakadali pano pamene tikupita chitsogolo mwina mukuyembekezeranso zotani kuchokera ku utsogoleri umenewu kumbali ya maphunziro. Nkhani yayikulu limene lakhala vuto kwa zaka zambiri tizonena kuti kungochulukisa chiwerengero cha anthu amene akupita ku sukulu kapena kukhazikitsa maphunziro aulere aku sekondari ikuti pazokha zitha kuthandizira kuti maphunziro athu apite pasogolo. Chifukwa vuto limene takhala tikuliona ndionera kuti ma standards athu akhala kubwerera mbuyo. Mukayang'ana mmene ana akumakhonzera mayeso aja amayendesedwa ndi manepo sakumapereka chilimbikiso chachikulu. Mukayang'ana maranking ama universities athu mu Africa ngakhale mayiko onse adziko lapansi muona kuti ma universities athu ambiri sakhala mwayi kutanthauza kuti boma likhale ndi chidwi kwambiri kuti nkhani ya standard yipite pasogolo. Mukudziwa mbuyomo ngakhale maskulu ma inspectors anayimisidwa pakadali pano ma inspectors anayambiranso koma manambala ndi wochepa chifukwa ndi gawo limodzi limene limathandizira kuti aphunzitsi akupasidwa support kuwunikiridwa magawo amene angathe kusintha kuti ana amene maskulu akutulusa akhale ana amene ali ndi upangiri woyenerera. Chifukwa tikapanda kupanga zimenezo
ndiye kuti Malawi 2063 sitikwanirisa chifukwa yakhazikika pa nsanamira ya human capital development, kukhala ndi anthu amene ali ndi upangiri woyenerera, osati kukhala ndi anthu woti basi akwanisa kandi degree kandi koma mu degree imene apasidwa ija akhale ndi upangiri woyenerera. Ndiye kuti Malawi 2063 ikwaniritsidwa. So tikadakonda kuti pamene tikuyang'ana magawo ena kuwonjezera malo wophunzirapo, kulemba ntchito aphunzitsi, zipangizo masukulu, tionesese kuti tikuteteza mastandard, chifukwa ufulu wa za maphunziro mukayang'ana ndime ya 25 ya constitution si ufulu wa maphunziro ena aliwonse, ndi ufulu wa maphunziro apamwamba. So nkhani imeneyi ndiyofunikira kwambiri. Ndinenso kunena kuti pamene ndikumaliza nkhani imene Professor Durana anakhuzako kale, kuti tipemphenso kuti akamasintha anthu ogwira ntchito mboma asangotumiza kumaphunziro ndikuwapanga dampu kumeneko, chifukwa ntchito ya uphunzitsi ndi ntchito imene munthu amafunika akhale ndi chidwi. Tinaonapo CEO wa ku Excom akutumizidwa ku Mubat, munthu akuyenera akhale ndi chidwi chokaphunzitsa. Kungompanga force munthu kuti akaphunzitse sizithekayi, mapeto ake tivulaza ana amene tikunena kuti ndasogolera amawa woti akuyenera apasidwe upangiri wabwino, koma tikulephera chifukwa anthu amene tawapasa kuti akaphunzitse alibe chidwi chophunzitsa. Chabwino, tathokoza kwambiri Kondowe chifukwa chamene mwayankhiramo. Timafuna tibwere komaliza kwa Betha Bangala. Mwakambapo nkhani zambiri zokhuzana ndi chuma, kukhazikika kwa mitengo ndi zina zotero. Mwinapo pita chitsogolo inu mukuyembekezera zotani? Komanso timafuna tidziwe kuti kodi ubale wanu ndi unduna ona za chuma mukumalankhulana motani, makamaka pa mfundo za kukambirana nkhani zimene zingathe kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Soma kwambiri leya kuonjezerapo pa zimene tinakambako kupita chitsogolo, tingonena kuti zonse zimene zinakambidwa makamaka manifesto ya DPP kumbali ya zachuma zimatipatsa chilimbikitso, ndipo sabata yatha amene timaperekako maganizo athu kumbali ya mene Minister of Finance ipangire budget yake, tinakambanso kuti tikaonetsetsa zimene analonjeza mwina zofuna kumasamala chuma, kuchepetsa kaonongedwe ka chuma cha boma, kuchepetsa kufuna nduna za boma ndi zina zotero. Zimene zijazo ndizothandiza chifukwa tinaona kuti tipite chitsogolo ndi mmene tilili mdziko muno. Ndalama zimene zimeneka kusamalidwa moyenera kuti zipite kusokerera mmene mukufunika ndalama. Tinaona kumbali ya maphunziro anena kuti ana sukulu asamalipire fees kufika mpaka na ku secondary. Izi zikutanthauza so kuti tikaonetsetsa ku college ana amene ajawayenereka sota adzapite ku university. Ndiye ngati sitinamulipirire mwana sukulu ku secondary, tamuuza kuti sukulu ndi yaulere, makolo akauza kuti sukulu ndi yaulere, akapita ku university akapeze fees li 600 chakuti 1000, makolo ajasaka kwanisa. Tanthauza kuti boma likuyenekanso liikeso ndalama zochuluka kwambiri ngakhale ku higher education loans board. Kutanthauza kuti so ana amene ajakuyenereka akasamalidwe chifukwa si onse amene amapita ku university amakwanitsa kulipira fees. Zikutanthauza kuti tikaseva ndalama mwina maulendo, kuchepetsa nduna, kuchepetsa mwina amene zinthu zina ndalama zina zimaonongedwera kaya kukagulidwe ka zinthu mwina madera amene mujamu tikasokerera. Tikamonjezera tikanena kuti sukulu ndi yaulere, mwina ananenera Kondowe, sizikutanthauza kuti ndiye kuti pamene pali access quality so ikhalapo. Ndathoza kuti tipite chitsogolo sungakhale kumbali ya maphunziro kufunika kuti sukulu kapena nyumba zipita zophunziriramo zikhale zokwanira, aphunzitsi akhale okwanira, komanso ngakhale zili zokwanira zikhalenso za quality.
kutanthauza kuti pakufunika ndithu kuyikako ndalama zokwanira kuti zinthu zimenezi ziyende. Chabwino. Monga sokuza kudya monga tinanena kuti tikaonetsetsa chakudya cha mitengo yakhala ngati yapangako stabilize chifukwa chokuti chakudya chikupezeka. Ndiye kuti ngakhale papata sitsako mitengo tayipanga control koma structure ya mmene timalimira, mmene timadyera, mmene timapangira zinthu idakali yomwe chalo kuti kufunika ndithu kukonza tunthu muja tinakambako kuti mwina si onse amene angalime chimanga koma patitha kuperekako anthu kwapatsa anthu ena kama zimene mwina timayika ku agriculture kuti ino muli ndi minda muli ndi ukadaulo limani kuti adimati kuguleni igulitse chimangachi kwa anthu oyenera. Ndiye kuti mwina ma-structured market amene anakamba zathu aja akhalepo patsa chilimbikitso kwa alimi kuti tikalima zinthu zathuzi zitani zigulidwa osangoti ayi tikakhazikika ifwa anthu amene amalima aja athaso kufowoka. Ndiye kuti boma timafunsa kuti kodi likwanitsa kumangogula zinthu kunja. Ndiye pali ndithu zambiri zimene tikanatha kukamba komabe kupita chitsogolo tikufunika kuti mmene tayambira kukonza chomachi ndi zambiri zikhala zowawa koma tiyesetse kuti tipitiremo mwini. Chabwino. Tathokoza kwambiri. Pomaliza Chimwaza Leonard Chimwaza 30 seconds mungotimalizira kuti mutha kumaliza zotani malingana ndi 100 days imene tayendamo ndi boma limene lira DPP. Ndiona kwambiri leya mwachidule kupita chitsogolo kuti tikhale ndi chakudya chabwino boma likuyenera eni ine ndesesa kupita chitsogolo boma likuyenera kuonesesa kuti nkhani ya economic security komanso food security zizikhala kuti zikuyendera limodzi. Tinaona mpungwepungwe pa nkhani ya chimanga mitengo modelomo kuunikirapo kunena kuti misika ya mbewu izikhala misika imene njokomera Malawi kuti no phindu lizipezeka. Komanso nkhani ya mega farm ndi ngongole za misi tokhulupirira kuti no zikonzedwa bwinobwino mwina tiyambeko ndi kuti wanthirira kuti no Malawi apeze zimenezi. Komalizira kwambiri tathokoza kwambiri nthawi yotithira musanachoke mutha kwapasa max otana muthalika out of 10 kumbali ya zaulimi mmene ayambira mu 100 days. 100 days boma la DPP ndito lipasa vanova 9 pa 10. 9 pa 10. Adulani, Dr. Adulani pankhani za ulamuliro wabwino. Dene kuti 6 kwa 10. 6 pa 10. Akondowe. Akondowe. 8. Akondowe 8. Yeah. Abangala. Ine titawapatsa 7. Inu mwapasa 7. Chabwino tathokoza kwambiri. Achunga mutha kutimalizira motani. Mwina achunga tipasa average. Ayi ine ndingopanga average ya onsewa kuti ili pabwanji zikumaoneka ngati kuti mwina average tomankera pa 7 nga if not 8. Koma kwambiri ndithokoze. Average ndekuti mu 100 days kutengera ndi anthu amene timacheza nawo pano. Akatswiri pa nkhani zosiyana-siyana. Yes. Apasa Mutharika 7.5 pa 10. Yes. Ayi ndimeneso ndimaganizira moteromo. Koma kwambiri ineyo ndi athokoze onsewa ma commentators ndipo tinachita bwino kuti aliyese tantenga amene ali kaswiri in their own field. Mawu apite kwa iwo amene ali kuboma. Kuomberedwa m'manja sikutanthauza kuti mutayirire. Ndimeyi ndi yayitali. Amalawi sachedwa kumsika munthu akaona kuti sizikuyenda. Don't take loyalty and people's praise for granted. Inu chitani tiplan pa ground komanso tipemphe mkatimo mchipani chonde zokangana ayi nthawi ino ni nthawi ya APM panganizo kuti mukonze ziko 2030 izabwera ikamayandikira kumeneko muzayamba zinazo koma panopo si nthawi ya kampeni si nthawi yokangana maudindo ayi tikufunani zabwino zonse chifukwa kupambana kwanu ndikupambana kwa Malawi. Chabwino tathokoza kwambiri. Tikuthokozeni Dr. Boniface Dulani, Dr. Betha Bangara, Benedicto Kondowe komanso Leonard Chimwaza chifukwa chokhala nafe mu programu iyi tsiku la lero. Mukhale ndi tsiku lopambana.
umunso ndimene tamalizira programu yathu ya kulinji lero pa 13 January 2026, programu imene timaunikira masiku 100 amene Profesa Arthur Peter Mutharika wakhala ali pa udindo ngati mtsogoleri wa chinamba 7 wa dziko lino la Malawi. Ine ndileya Malekano, tikumanenso mawa nthawi ngati yomwe ija mu programu ina ya kulinji. Mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti banji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja chiruguko chuyenda panji nanga nkhanizo nyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwadzuka panji nanga atenzilediyo kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji